Ni Buja TV, bakunze Buja TV, turahamagaje muri mwese, mwiriwe, mwaramutse, bwakeye, bivana n'igihugu herereye mu. Ndazi ko Buja TV muyikurikirana muri kwisi yose. Turi kumwe na Fanny Lavine, turi kuri Aéroport International Melchior Ndadaye. Aha tukaba turi kumwe n'umusitari wa filime, muramubona, Fanny Lavine. Fanny Lavine, tubwire kwanza, waje gukora iki ngaha? Hano nari naje guherekeza umugenzi wanje agiye gukora ibikorwa vyiwe mu gihugu ca Tanzania, ariwe Abendo wayo. Vyoba ari biki vyoba bimujanye muri Tanzania? Agiye kuhagura imirimo, gukora amafilme n'ibijanye na business ziwe. Ego. Fanny Lavine, mukunda kukinana na Abere mu mafilime nka yose Abere arimo usanga arimo, kubera iki mutajanye? Igituma tutajanye, biragoye, ntivyashobotse ko tujana kubera ntitwabiteguye yuko twojana. Twabonye ko hakenewe ko yogenda wenyene, hama undi agasigarana ibikorwa vy'ino. Ego. Fanny Lavine, tubwire ibikorwa ufise muri muziki, tukakubona cover ya filime Ivyambayeko. Ni biki biri muri filime Ivyambayeko? Filime Ivyambayeko harimwo yose, nakwibagira ifoto irimwo nuko ndiko ndanwa, abantu bavugiye amajambo menshi, baravuga yuko naguye, yuko nyine ndibaza warabibonye nawe, amajambo menshi yavuzwe kw'irya foto. Yego, ni foto, ni filime iryoshe cane, kandi nabwiye yuko n'abafana bakunda amahasa Fanny na Lavine barimo. Ego, Fanny Lavine, twabonye ifoto ufise icupa, biboneka ko wariko uranywa inzoga. Mu vy'ukuri, naho uri umukizwa, naho yoba ari filime, urashaka gukina uri kunywa inzoga? Burya filime urabizi yuko ari ikintu twambika ukuri kandi atari ukuri. Sinariko inzoga, yari jus nyene iri mu kidaje kugira ngo twereke abantu yuko nyene ari ivy'ukuri, hama kugira tubereke yuko kunywa inzoga nkeka n'ingaruka zayo bazoshobora kubibona muri iyo filime. Yego, ariko si inzoga vy'ukuri twariko turanywa. Wobwira iki abantu bari bajije ati mu vy'ukuri Fanny yoba yariko anywa icupa? Nobabwira yuko Fanny Lavine nta nzoga anywa, kandi yuko adateze kuzinwa ngo ni kubera iki canke kiriya. Fanny Lavine, uretse filime Ivyambayeko, ni ibihe bindi bikorwa ufise mw'ino minsi biri imbere? Ibikorwa mfise ni vyinshi cane, hariho vyinshi bazobona, hariho na série ngiye gutangura vuba, nzotangura no ku kwa gatandatu, kandi azoba ari nziza cane. Ziba yitwa gute nimba atari ibanga? Nibanga, nibanga. Tuzoyikurikirana he? Nzahababwira hageze. Tugushimire cyane. Murakoze cane.